Bang damna le phat hoi phat pha eipeuva, Pa Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Muntina um sopi u le nao loi le pai ho jouse, Impact TV Kuki Channel, Chipin Thei Talk Show angailu a ahin ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Chule keima Ngaikim Khongsai in lemna kahin nei in ahi. Tuni lha ilah uva kihoulim khompi dinga guest a inei u chu ahile, eiho eimi society sunga dinga houlama hijongle alen neuvin ivet ton thei tau, chutengle vetjui jinga inei jing khat nu ahin, ama chu ahile Reverend Onkho Haokip toh kihoulimna chu tuni lha in inei khom diu ahi. He u, masapen in nachunga kipa thu kahin seiyin. Kakipah e. Naboi mama ding hin hijongle nangma naphat man tamtah te ho nahin dalhah a, chulai a eiho Kuki Channel Chipin Thei Talk Show ngailutna jal a nahung kalson jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin ahi. Kakipah e. Ahile, kihoulimna chu ipat theina dingin, amasapen in nangma chanchin thu, na family thu hihen lang, tua nahin tohna ho na, a history ho hijongle, mipi ho jouse het thei dingin, self introduction chu neiga neipeh thei diu ham? Kakipah in, tunia Impact TV in hitabang Chipin Thei Talk Show nahin bolnauva kei jong chanvo neichan jeh uvin vangpha kakisah in. Kakipah in, Chipin Thei kiti jong hi golui thusim khat jong ahin, chule tulai a dinga jong chihna thepna ikoilut nau theikhong tabang khat jong hiding ahi jeh in. Thil kibol hi kei jong kana dei jingin pha kasah in, chanvo neichanna chung uva Impact TV ho, lamkai ho chu kipa thu kahin phon hihen lang. Kei min ahile Onkho Haokip akitin, kamin tah hi Onkhothang ahin, kamin put hi ahile Thangkho-on Onkhothang ahin. Kahung penna kapa ahile Jangkholet Haokip, kanu ahile Lhaijanem ahin. Kapenna kho ahile Changlei, hichu Ukhrul District a um ahin. Thu le la ana nop lou jeh in insung mite ahung doh uvin, Churachandpur Singngat gam a kana khosa kit uvin. Hiche jong chu 1997 a boina ito jeh uvin, in le lou kihal vangin kahung jamdoh kit uvin. Hitichun phai a Churachandpur a mun chom chom a hin insung mi kakithe chavei uvin. Keiho hi Pathen jal in kanu le kapa a kona hung peng hi pasal get ahin, numei thum ahin. Pasal get lah chu kei hi alhum pen, aneo pen kahung hi in. Genthei hahsatna tamtah ana kito jeh in, lekha sim lam jong ana kimoh bol thei pon, ithasih toh, ihet lou toh, gal le tol toh, tamtah kitoh kha in. Hijeh chun education lam a jong hin lhahsamna lentah ahung kinei jin, tun jong lhahsamna akinei jing nalai jin. Ipi chu jongle Imphal a jong ana kium in, rickshaw ana kitol in, lekha school ana kikai jin, chubana chun chowkidar in ana kipang in, houbung dunga jong Pathen in eina kouna 2002 chun Christa hinna dihtah kana nei toh lhon in, Pathen lenggam natoh ding katha ana nom in. Ahin Pathen lenggam natoh chu jilna neilou a toh ding chu kana nop kit lou jeh in, 2003 a kona 9 sung hi Bangalore muna BTh ahin, chujongle MTh ahin, mi het het kahet lou vangin course khat le ni kaga kila a, kahung kile a. Zomi Villa Independent Church a khu evangelist a chomkhat kaum a, abana Agape Bible Institute and Mission kiti CBCA hon ana bol, tuin Leimakhong a um tan, hiche Bible College a khu part time lecturer a kana um a. Abana chu 2012 a kona hi Kuki Baptist Convention a hi pastor a kahung lut ahin. Pastor kapan toh lhon a jong chu Shalom Theological Seminary kiti KBC in agon, chule abol jing Bible College a jong hi lecturer toh jong kana kop jing ahin. Mun chom chom a transfer posting a kiche in, tutua hi ahile Neihsel Veng Central Church muna hi pastor mopohna kalah ahin, 2017 June 29 a chu Doctor Nemneivah Haokip, Saitute chanu toh, houdan thenga Reverend Ngamjapao khutna kikhutsuina kana nei lhon ahi e. Kipa um e he o. Nangma jong nama khoa hung lolhing peh in ti chu kaga seinom ahi in na. Ahile tuin thudoh ho pan ta hitin. Ima khova Good Friday hi ahung um tan na. Chu thu hi panpai jeng ngal hitin. Ahile Good Friday hi akiti tenga hile, eiho hin Jesu athi in, aban le Easter Sunday ahung thoudoh kit in ti hi thupi tah in ilauvin na. Ahile mi khenkhat hin agel a hile Jesu hi thi jong athi poi, thou jong athoudoh poi ti sei jong aum in na. Ahile nangma gel dan a chu thu hi hilchetna iti lamdol a nanei thei ding ham? Kipa um in. Good Friday iti teng le Jesu Christa thina, chule Easter Sunday iti uva, ahilou le thokitna iti teng le Jesu Christa thokitna iti uva, Christian te ahi dia eiho dinga chu, hiche ikinepnau itahsan u abulpi pen ahin. Ahin mi kimkhat le sakho dangdang le mi chomchom in Jesu Christa thipoi, athoupoi ti jong hi asei jing u ahin. Sot lai chun aboi be pon, tulai social media khang ahi jeh in, tahsan sulong thei jong ahung pang jeh in, ti nandoh chu ahoi jin. Pakai Jesu Christa athi mong e ti hetthei na ding chu Rome government hi, hiche mi thana lang ti mai utin, cross a khat behna lama expert hiu ahin. Amahon atoh khah khah u ta thilou khat jong umlou ahin. Hichun Rome sepai hon, ahilou jongle jana patna, athisan anaisan longa, akai uva, phatecha a, atha jeng u ahin. Hiche chu athipoi tia seithei hilou ahin. Rome government in jong record apeh a, chule Josephus kiti Juda te thusim he historian pa ho, chule adang dang hon jong, atheist ho geigei in jong, Christian lou hon jong, tamtah in Jesu Christa athi e ti historical record hi um jing ahi jeh in, hiche chu nilkal thei ahipoi ti chu khatna iga koi ahin, abana chu hile, ama hi, early accounts ti ding ham. Masanga ama khanglai le ama banchan a thu kisun ho le account kinei ho jouse ivet na le chun, hiche lekha kijih ho le oral tradition a hung ho hin Jesu Christa hi athi mong mong e ti hi atahlang jing u ahi jeh a chu. Pathen ahi ti tahsan le tahsan lou chu achom ahin, athi mong mong e ti record vang chu vannoi leiset a phatecha kijih ahi a chu nilkal thei chu hilou hin. Athodoh dan ho jong hi anilkal um jongle, alhangpi in hiche hi Jesu hi athoudoh poi ti chu proof min abol jou a le chun Christian te tahsan chu ima ahipoi ti proof na dinga kibol ahi jeh chun, ama vang chu Rome government ahi dia chu sepai ho jong chun lhan chu anga jeng uva, achu jongle hichea chu lhan anga ban uva chu athodoh het phat uva sum gu kipeto uva seiju hin agudoh tauve kiti hin. Ama vang chu chubang se lom lom a chu athodoh le athodoh lou thu kinilkal nalai chu Rome government in jong chutia chu min agudoh ham piam khat ahile, hiche lai hin na Jesu chu hiche lai hin aume tia proof apeh diu hin. Jesu Christa chu a proof, athoupoi tia proof pe thei umlou chun, athou mong mong e tina ahi jeh chun. Eyewitness ahin, chujongle empty tomb ahin, hiti ho jouse hin, Jesu Christa athi in, athoudoh mong mong e ti hi proof na ahi jeh in, hichea hi lungboi lou ding ahi ti hi neokhat kaga seinom ahi e. Kipa um e, ahi mama in na, akichehset in. Ahile tuin abana kahin doh nom chu hile, Good Friday hihen lang Easter Sunday hile, abang le March lha sungin achu ji in na. Abang hi April lha sunga ahung chu ji in, hiche hi ipi ti ham neokhat hilchetna neiga neipeh thei diu ham? Good Friday, Easter Sunday, chujongle Palm Sunday iti ho, Passion Week iti ho hi, abang le March, abang le April ahin, hiche hi thil dang jeh hilouvin. Hiche Pakai Jesu Christa athi laitah ti mai utin, hiche hi Juda mite, Israel mite dinga kalchuh kut ahilou le, amaho dinga akut laitah u ahi jeh a chu, hiche Israel miten kut hi kumseh a aman u ahin, hiche aman nau, hiche nikho chu kive ji ahin. Israel ten nikho asim teng ule, lha dungjuia nikho asim u ahin. Lha amathah a le, hiche Good Friday ahilou jongle, hiche Easter Sunday hi March hung chu ji a, lha ageiso teng le, hiche hi April chu ji ahin. Hiche Israel te calendar ijui ji uva, hiche hi kikhih ji ahi ti chu neokhat kaga seinom ahi e. Kipa um mama jing in ahi o. Hinge hiche chu ahin, ahet them lou, alunga kichehna neilou mi tampi um ding ahin na, hijongle nangin tua nahin thusei a pat na chu het them diu tahsan aum in, nachunga kipa thu kahin sei kit in. Ahile Good Friday a hi eihon alhangpi a ihet uva hi Jesu Christa eiho chonset jeh a thi a thisan kai a Rome sepai hon avoh a, ahi ta thoh genthei ho jouse eiho thoh khel a thoh e ti chu ihesoh kei uvin. Ahivangin, hiche hi iti sei ding ham, kumseh a hung achi bangin mi abang hin amoh lah lah um tan na. Ahile hiche thu hi Jesu Christa thisan hi iti lom lom a thupi a eiho chonset thi ding khel a ahung thi chu avel a mipi ho jouse het thei dinga tilkhouna toh thu a neiga seipeh thei diu ham? Kipa um in, Calvary Cross ahilou thingpel iti teng le hin, eiho Christian te kimelchihna jong ahin. Tekahna bangin Buddhism ho khu twipah lotus a kimelchih u ahin. Chule Judaism ho tobang ho hi David valpa ho khu ivet na le amaho ahi ti kilang ahin. Chujongle Muslim ho hi lha jong um ding, alah a chu valpa neocha cha um ding ahi. Hindu ho chu kimelchih nau chu tingka ham ahilou om kiti ho chu. Hichu chu kimu le ama ama identify kibolna chu ahin. Eiho hi thingpel ahin. Eiho thingpel hi langkhat a sei dinga chu Pakai Jesu Christa aloupi pettah jong kimelchih lou. Chujongle kelngoi a jong kimelchih lou. Chujongle Noah kong a jong kimelchih lou. Thingpel a hi kimelchih u ahin. Hiche thingpel chu Jesu Christa a dinga akijumsona pen a jong kila thei, ahilou jongle hiche lai hi aloupina pen a jong kila thei ahin. Ahile hiche lai hi Old Testament ivet uva le hin Adam, Eve, chule Cain holoi chun maicham ana sem jiuvin, hiche maicham a chu gan thisan aso jiu ahin. Hiche thisan chu mi khat a dinga ana kiso jiu ahin. Abana chu Israel ten kalchuh kut laiya chu gan thisan aso uva hiche chu kelngoi athao chu insung khat a dinga ana tha jiu ahi. Abana chu amaho in lhatdoh nikho anei uvin chu chu Yom Kippur ati hi, Yom Kippur ni a hi kelngoi khat kithat na chu kelngoi chu Israel pumpi a dinga kithat ahi. Tua vang chu le New Testament a chu Pakai Jesu Christa hi van kelngoi nou ahin, kelngoi chu khat chu kithat na hiche chu vannoi pumpi a dinga huhhingpu hung hi ahi. Hin vel seng kating, abula chu kelngoi khat, mi khat, abana chu kelngoi khat, insung khat, abana chu kelngoi khat, nam khat. Tua vang chu kelngoi khat, vannoi pumpi. Hiche ahung thina hi athisan long hin, Hebrai lekhabu chun thisan so lou a chu chonset ngaidamna umlou ahi ati banga chu. Hia chu abula pat a in vet val hin, thisan jal a hi mihem hin kihuhdamna, lhatdohna, ahin tou nei peh banga chu. Hiche thisan hin ichonset u asop theng jou hin. Tekahna bang leiset a hi dammo vei sin, coronavirus amin, TB amin, diabetes amin, chule cancer jat chom chom amin, lou um soh kei hi. Ahivang chonset natna hi alou khat cha umlou hin. Hiche alou kisemdoh theilou, koiman asemdoh jou lou ding natna inei u hi asil theng le asop theng chu Jesu Christa thisan ahi jeh in, Calvary Cross jong hi eiho dinga iloupi nau jong ahin, Calvary Cross umlou a eiho dinga huhhingna umlou ahin, ahung longlha Jesu Christa thisan hin ichonset u asop theng ahi jeh ahi. Good Friday thingpel chule thisan kiti hi thupi ahi, loupi ahi ti hi iga tahlang nom u ahi e. Kipa um mama e, ahi e. Eiho hi mi jouse in ama ama tahsan Pathen hou cheh kiti jongle eiho Pathen hou Christian te hi ivangpha mama uvin na. Pathen vahchoi la in jong asei in, ivangpha uve Pathen cha ihiu hi kiti hu hoitah a giltah a igel adih mama ahin. Khonung geiya, ithi jou gei, ilhagao hinkho gei uva isochatna diu ahin, eihon jong akoi koi hile, ihounau Pathen pa hi tahsan le lunglut tah in hou jing u hite ti chu nanga kona iga hetdoh u ahin. Ahile tuin out of context neokhat ga che hitin. Nangma jong ministry nahin tohna, Reverend, Pastor Reverend nahin hina hi kum sot tah hung hi ti tan na. Ahile English proverb in ga sei, "Behind every man's success there is a woman," ati banga khu. Nangin hiche credit chu nanu ham, naji ham ahiloule koi ham khat napeh nom um teitei ding ahin, hiche chu koi nahin peh nom am, neokhat mipi ho hetthei a naga sei thei ding ham? A credit chu peh ding tia le chun ama ama stage um ding ahin. Tekahna bangin Bible kajil lai chu kaji neilou lai ahin. Hiche laiya chu kajinu credit kapeh theilou ding ahin. Hiche laiya chu kanu in mitlhi longa eina taopeh a. Keiho hi pasal get lah hi kapa jong hin khat beh hi hou lamkai in pang le tin, kapa jong hi het ding kana kum tamtah ana pang ahin. Naga te lah hile pastor ati leu diu ahin. Hia chu ama hin kachate ho hi khat beh hi hou lamkai le ti ana tup, ana tup. Alen lang ho koma hi ana sei, ana sei hin. Ale, ana hi theilou ahin. Kei hi tah jong atahsan lou ahin. Ahivanga Christa hinna kanei phat na chu kahung kipehdoh ahile. Hichea kahung kipehdohna le taona chu kanu le kapa hi eina taopeh peh a, insunga khat beh Pathen natong le tia ana taona chu hinte ti hi credit kapeh nom ahin. Ahin, hiche kasim sunga jong hi, ka u ka naote, ka u te, ji te, ka mou te, tatao te. Amaho jong hi eingailu lou umlou ahin. 100 200 a kalhilonna eithehpeh a, hitia a in a eichencha, tu jenga jong hi, phai a hi, ka u tena Pathen natohna amahon hitia khu imo chensah u ahin. In bhara peh ding hile, lhakhat na 10,000 val ding ahin. Ahivang ka u te hon, keiho Pathen na hatah a katoh theina diuva, hitia chu eibol u ahin. Abana chu ji kanei a le hin, ji chu inei a le chun, ijinu chun, hiche lai chu ahoipoi, hiche lai chu ahoi e, tia in muna taona in neipeh a, ani amaho jong. Tekahna ba tuni kahung dinga jong hi, kakivon ding dan ho jong hi, ama suggestion atamjo hung hitan. Masanga chu, kei kalim alui ho ani ve le chun, kasam hi sao ahin. Tua hi kasam hi chom ahin. Kaloinu koma, iti dan a masanga hi kani hoilou a, tua hi hoi kakisah ham kati le. Ama jong anui jin, ji nanei phat na, nakilim bol bol phat na, mi toh kilou nei iti jin. Hia chu ministry katohna le, Pathen na katohna hin, credit peh ding hi nu le pa jong umin, insung mi jong umin, ji kanei a pat na hi, atamjo hi kajinu credit kapeh dingin umin. Ipi jongle abonchang keiya chu Pathen loupina ding ahi ti chu kaga sei nom in ahi. Kipa um e he o, nang jong navangpha in na. Mihem hi Bible sim ho hen, lekha sim hen lang, job experience ho hen lang koi hijongle. Mihem lunggel chu ichangseh a kilhing lou ahi in na. Thil khat chu iga bol a le, mi jouse chu i support jongle, insung mi in support khu aloupi mama, ilunglen chu um hen nang jong navangpha in, na insung mite ho jouse jong Pathen in phatthei boh jing tahen ti chu kaga sei nom ahi in. Ahile tuin question abanchal hitin, neokhat women thu iga lut jeh chun, banchal paipai hitin. Masang khang toh te dingin tu khang a hin numei ho hi thu le la lang hen lang panmun lang hita jongle, kum dang, kum masa dang ngaina in phat tampi amu uvin, chuteng le mi in jong gelsangna thupi tah in ala tauvin na. Ahile chu hi masanga chu ipi ana ti a, tu khanga hi ipi ti a, chu kikhelna hi hung um ham? Chuteng le chu hi Bible thu toh kitoh hinam ti nangma gel dan neokhat nei seipeh thei diu. Bible dungjui hihen lang, chujongle leiset kivaihom dungjui hijongle, alhangpi a hi, eiho hi pasal litna society ana kitam in. Even Kukite jong hi patriarchal society ihi khauvin. Pasal chu thupi thumanga um jing, numei chu haosa jong poh theilou, haosa kihouna dunga numei chu avale le jongle, numei kitite ki ana kihi kha in. Eiho seh seh kihi louvin, vannoi leiset a nam atamjo hi, hiti tobang khat hi ana hi kha in. Ahivanga chu original creation account, Genesis ho ivet na le hin, Pathen in Adam asem ahin. Adam hi akisem a hi numei, pasal ti hilouvin, Adam a chu asem jeng ahin. Ahile hichea kona, anahgu a kona, ahin sem hi numei hung hi. Chua chu khat chu Ish in, khat chu Isha ahin. Chuchu ivet na le chun amani chu gender hung kipan ahi. Ahile laiya chu mi tamtah in asei chu, numei hi pasal kithopi ding, helper ding ahi jeh a chu, ama hi neo jep ahi tia kila ahin. Ama vang chu hitia chu interpret ana kibol bol jing jeh ahi, numei hi houthu lama jong neo kisasa jing, chujongle eiho hi ichondan ikhandan uva jong hi numei hi an hon ding, ai eh thih ding, lhung thih ding, chujongle kong sop ding, chujongle hoilai ham khat na, nao nei ding tia ana kimoh lah ahin. Ahivanga chu, chuchu hilouvin, Genesis a kisei banga chu Adam kithopi dinga chu Eve kisem ahin, hiche numei kisem ahin. Hiche chu aneo jo e tina hilouvin. Tekahna bang Psalm 46 verse 1 khu ivet na le hin, Pathen chu eipanpi, eikithopi ahi kiti. Hia chu Pathen chu eikithopi, eipanpi ahile chun, Adam a dinga numei chu akithopi, apanpi ahile chun, aneo jo ahipoi tina ahi. Hia chu amani chu equal rights jong equal share ahi ngai, chule mopohna ho jong chu equal sharing ache ngai ahin. Hiche pa hi ana kihedoh vah louvin ahile, tulanga hi numei hon jong hedoh tauvin. Pasal ijat ham khat jong hin, numei jong hi mihem ahi ti taute. Masanga chu numei ho hi, numei le chapang simlou khang jong ana um kha ahin. Hiti banga chu lungthim ana um ahin. Ahivang tulanga chu lekha sim jong atam tan, Bible jil hon jong jat chom chom in ahin veuvin, Greek toh, Hebrew toh, ipi ipi ahin vet uva le hin, numei hi half human being ahipoi, full human being ahi. Pasal bang banga full human being ahi ti pa hi mudohna hung um ahin. Hijeh a chu numei chu achan dinga lom, ahilouleh abol dinga lom, abol hung ngai ahin. Numei ihi mana suhneo teitei ding tina hilou. Tulai women empowerment jong um in, empowerment khu kiman, man jong man da thei ahi. Ajeh chu empower iti a le chun suhhat ding, suhhat ngailou ahi. Ajeh chu ihet them uva le suhhat ngailou ahi, ahatsa ahi. Hiche pa chu equality, hiche share inei pau Pathen in ama lim le mel a, numei jong ama lim le mel a asem, pasal jong ama lim le mel a asem, hiche pa chu hetthemna ana lhahsam jeh hinte ti hi kagingcha in, tulang vang chun themkhat khat hi hung che be, hung che be hen lang le, hiti hung nom jep jep inte ti chu kaga sei nom ahi e. Kipa um mama e, ahi mama in. Masanga toh tu khang hi akibang tapon hijongle min thu hi ol ol lai tah hung kihedoh bep ahi in. Numei ho jong masanga sangin tulang hi alung jong alen in, insung kisana jong iga sei le, minu umlouna toh minu umna hi akikhe mama in. Maicham lama hihen lang, chate puihoi lang hihen lang, aji vetsui lang hijongle numei hi alolhing mama in. Eiho jouse jong, chuteng le, chaga te hihen lang, nu le pa neilou te nei Pathen aum in. Chuteng le nu le pa hing nalai hon jong nu le pa adeh a nu ngailutna hi inei uva le, inu jal lang chu ipa ahilou le, inaote, i u te jong kingailu thei ahi in, kipa um mama jing in. Ipi le question abanna chal hitin, tu khanga hi, social media jong alak lheh tan, masang election a chun social media akimu dungjuiyin, kahin mudoh, chuteng le mipi ho ngaidan neokhat kahin doh nom in. Min asei ahile, hinge ho lamkai ho chu min akouna chana chu che teitei ding ahi, min eingaichatna chana che ding ahin, kipa um mama jing in, ahivangin mi khenkhat in asei dan hi, election hin teh ding candidate ho, adeh a tu chung chu eiho, eimi ho muntina tam mama ahi in. Ahile ho lamkai ho akou jiuvin, akitaosah jiuvin, amahon jong ataopi ho jouse chu alolhinna teitei ding atao jiuvin ahile, abonchauva iti lolhing ding ham ti jong um, tulai mihem lunggel kibang lou ahin, nangma lunggel kahin doh ahin na. Ahile, mi abangin asei le, chi sanga hiti alolhinna teitei dinga ataopi sanga chun tilkhou toh thoin a weakness ipi ham, nang hichi chi hitin kommuna joh neipeh hen lang, tilkhouna toh chuteng le Pathen komin thumna toh neipeh hen lang hile lolhing jo diu ham ti hi mi lunggel ahi kit in. Chi thu a hi nangma ipi ngaidan nanei am? Election thu hihen lang, election lou thu hijongle, pastor ho chun mihem khat aga taopi chu chonset hilou ding ahi. Taona manga kikou a pastor pa hung lou le joh chun, Ei ti hi a taona eimanpi nom poi tia mi lhase ding ahin. Ga taopi a, ga tilkhou chu silou hel dingin ka la in, pastor khat hina in. Ama bou chu isei bang uva chu, ei banga chu, nute jong tao, pate jong tao, nungah gollhang jong ibonchauva itao, itaona jouse kisang deh lou ahi. Eiho jouse, mihemte itaona jouse kisang henlang le, two stage ihi lou diu, ijam tile mi tamtah thi ta mai thei ahi. Ivetda khat jong chu kitao lih thei ahi. Hia chu itaona jouse hi guilhung lou ahi. Ahin Pathen in pha asah sah chu guilhung ji ahi a chu. Candidate hitah tah, koi hitah tah, ahilou le exam pe ding hijongle kati. IAS exam a che ding henlang, hoilai a che ding jongle. Chu taona chu mi jouse chun Pathen koma kitao. Ipi dinga itao ham tile, abang chun Pathen in mi jouse itao masang uva heta tao ngai poi tin. Ahet vanga chu asan ahipon. Itao uva le asan thei thei chu asan ding ahi a chu. Tao chu eiho dinga i duty u ahi. Itao lou uva le chun kinep lou ding ahi mai. Hia chun tao ngai. Hin candidate ho chu taopi ding ahi. Taopi ding iti chu, itaopi mana chu kai teitei ding tina ahi. Hichu tahsan lalna a, akai lou ding sasa khat ga taopi ding tina ahipon. Pathen in pha asah khat hung kai dinga chu taopi ding ahin. Ahin tulai chu abang teng le candidate khat le ni in jong mi taona kimansah uva, achai teng le chuchu fashion dan a hung umdoh a. Hiche chu formality dan a hung doh a. Taona kiman chai chai teng le thal ima hung kisuhtup chu le, chuchu le taona jong chu aman lou jong um be lou. Pastor ho dinga jachat um, mi seiset jong ihin chan nau hi. Hichun candidate hon jong taona ngaicha mong mong le Pathen a kisong mong mong hi uva le chun taona a chu kichai jeng ding, adang umlou ding toh le hin. Hiche chu alang alanga weakness khat hung um jin. Chutah le pastor tamtah jong hi, kei jaona a mi tamtah jong hin mi jong kaphoh ngam tapouvin chu hi. Tulai khanga dinga hou lamkai ho khat le ni ka weakness un tin. Mi jouse chu weak pon tin. Kei jong ka weakness khat hi maithei hi lai lai hi. Daniel ho bang, sorry, Nathan themgao ho bang chu David koma che a, nang hi nachonse tai, nabol hile ta phoh kit a kaphoh hi. David chu lengpan, lengpa gaphoh kiti chu hai, tulai CM gaphoh ding tabang ahi. CM hi koi ham phoh ngam ding tua, kium lou chu. Ahivang chun Nathan themgao chun lengpa chu aphoh ngam. Aphoh ngam a le David jong kisem thei. Hiche tabang dinmun a chu hou lamkai ho jong hiche stage chu kilhung jou henlang hile, aphoh thei kiphoh henlang, ahil thei kihil thei henlang le vang chun kikhelna khat jong chu um thei ding. Tulai chu isei bang uva chu hiche chat jong chu kimudoh behseh lou. A candidate ho jong chun, pastor khat kitaopi sah ding chu adei thu hi ahivanga, a means pa chu violence a abol jiu pa chun. Hiche chu nam tutua dinga iboinau hin, alang alanga chu vettoh a, themkhat hi suhtoh a, chetoh a, adih pa che ding pa vang chu kei jong pha kasahna khat kaga sei nom ahi e. Ataona it, prayer itself, taona kiti vang chu chonsetna kalah lou ahi. Taona man, mi khat taona eikou a le gache chu chonset in kala pon. Amavang pastor khat kahi a, kagache a, ipi ham khat deichatna tao kahile vang Pathen in ahet hin, hiche chu dihlou ahi. Amavang kamopohna chu mi taopi ding ahi, mi tilkhou ding, mi phoh ding. Hiche chu kabol lai chan a chu, amahon alah alah lou chu, kabol lai chan a chu adih hin. Ahivang kabol dan chu keima personal benefit a dia kabol a le, kei jong Pathen angsunga dihlou ding kahi. Hiche chu kaga sei nom na. Kipa um mama jing e. O, ahetthem lou hon jong ahin hetthem ta ding katahsan in. Nangma thusei seh seh a kona jong mi khat mi lunggel aga kikhel a le, kikhelna um e ti chu iga hetdoh ahin, kipa mama in. Ahile, tua bana kahin doh nom kit chu hile, tua Pastor Reverend ho thu ilut ngal jeh chun ga lut pai pai hitin. Mi jouse vang akiti poi, mi hou natong jouse vang kiti poi, ahivang in min asei le atamjo hin, tulai a umna pastor apohna hihen lang, hoilai a mopohna aneina hijongle, mi atamjo hin khentum anei jiuvin, hou le vai in khenna anei uvin, abol thei a mi mo in jong ngailut tum anei jiuvin. Chuteng le adih in, phung le chang in khentum aha nei lheh uve ti hi kija jap jap ji hin, hiche ho hi nangman hiche thu a hi ipi ngaidan nanei em, chuteng le mipi ho jouse het thei ding hihen lang, nangma hou natong ho thalhenga nasei nom um a le neiga seipeh thei diu ham? Hou natong ho hi tu khanga dinga hi eiho Kukite society a dinga hou natong ho hin platform kahou uvin. Tekahna banga houbung khat na thu kasei uva jongle, kathu eingaipiu chu, kathip lou a chu, mi 20 beh um. Ahilou le mi 100 beh um jing e. Sunday seh ham, ahilou jongle, kadindoh popo a le eingaipi diu mai chu. Hiche hi, eiho dinga platform hoitah khat ahi. Amavang chu, hiche kache le kavale na platform hoitah kanei man uva chu, kabol khel uva le keiho dinga jong pap hi kit ahi. Hiche la hin, hou natong khat kahina jal uva chu, Jesu Christan ipi ti abol ham ti jong chu vet kit ngai ahin. Jesu Christa hin kibung khatna asem lou ahin. Kipum khatna joh asem ahin. Hiche kibung khatna asem pon, kipum khatna asem ahi ti chu, Juda mi, Samaria mi, Gentile mi, achom chom hilou khat ahi tia. Even Juda te in Samaria mite chu avet nom lou vang uva, Jesu Christan Samaria le Juda mi achom chom umpoi tia message pe chu ama ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa natoh hi kipumkhatna ahi. Kibungkhatna hilou. Aman ana pho ho chu koi ho ham iti ahile, hiche kilhagao misah ho bou chu apho ahi. Ama bou chu hiche chu achonset uva kona akisihna diu le adihna diu a apho ahin. Amavang aman avet hi a tribe, anam, aphung, achanga khentum neilouva, phatecha hi kipumkhatna joh achepi. Hiche tobanga chu pastor ho jong, i umna houbung, i umna gamgi, i umna lhang sunga hi mi hi khentum neilou ding ahi. Hiche khentum chu akinei a le lihlou ding. Tekahna bangin phung le chang jong ti tau tin, tua chu meithai ho jong khenlou ding. Chujongle even commercial sex a kivei um jongle kati. Hiche chu seiphat ding kati pon. Hiche jong chu thet lou ding. Ju don ho jong thet lou ding. Achonset thet ding, ami thet lou ding. Eiho hin, ami i thet uva, achonset hi i dei u ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa jong hin leiya alen lai a hi mi athet lou ahi. Ahivang achonsetna pa chu athetpi. Ahijong hiche chonsetna jong chu ami angailut jeh a chu achonset chu solution umna dinga aman pan alah ahi banga chu. Houbung a i umna dung uva hi pastor khat hina dol a, hou lamkai khat hina dol a vang chu aphung achanga themkhat side gabol a, ipi ham khat gabol vang chu dihlou ding ahi ti chu kaga seinom in, ahin chulai hetthem ding khat chu akibol jouse hi tulai mi tamtah in phung le changa lah kit ahin. Tekahna bang kei bang chu family nei kahin. Ka family u chu ahung boi a le kei mitmo hi ding. Hia chu maicham kaga sem thei ham, crusade kabol thei ham, ahilou jongle ipi ham hil thei thei kakihil ding chu khoh lou. Hiche kachate kanaote kahil man a chu phung le changa kikhentumna bol kahi kit lou ding ahi. Hia chu tulai mi tamtah in akibol jouse phung le changa alah jong chu themkhat vettoh ngai ahi. Insung kisemtup jong chu phung le changa lah jong um ahi. Min a insung kisemtup ma le mi kimkhat in phung le changa interpret bol paipai ahi. Hiche chu hilou dingin, hou lamkai khat hina chu Jesu Christa nungjui ihiuva, ama lam ikat uva le chun kibungkhatna hilou dingin, kipumkhatna chepi ding ahin. Chubana chu mipiten jong hetthem ding khat chu, mi hin, mihem khat in, ama career akisem a, ama family akisem a le, chong chu phung le chang khentum a lahpeh lou ding ahi. Ti jong chu neokhat kaga seinom ahi e. Kipah mama ahi u, ahi. Eiho mihem le mihem kikah ti tau te na. Mihem le mihem kikah a jong thil hetchet lou, ahilou a hethem to louna um phat le, aboi ding lou khat jong chu boi thei ahin. Nahin thusei chu akicheh mama in, ahethem lou ho, chuteng le, hiche thu a doubt nei ho in jong ahethem ta ding tahsan um in. Ipi le kihoulimna chu anom lheh in break chomcha na la hite o. Kihoulimna chu anom mama jengin hijongle, Reverend Pu jong chomcha kicholdona phat ana piu hitin, break chomkhat ana lau hitin, break jou jou le kihoulimna chu iban jom paipai diu ahi. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Break chu kichai tan, tuin kihoulimna chu banjom paipai tau hite. He o, tuin kihoulimna chu banjom paipai hitin. Question kahin doh nom chu hile, tulai khanga hi vannoi a hin religion tamtah aumin, vannoi kiti ta jongle eiho eimite chenna sunga jong hin hou tampi aum tan, ajat chom chom. Ahile hou thu hi kibang lou ahin na. Ahile akibang lou tamtah aumin, hiche hi eiho Christian ho tilou a hou dang ho hi ahinkho hi ipi i ati dem khonung le na. Khonung le ipi ati dem, chuteng le hou ikibah lou vang uva chu chengkhom hi jeh uva chu kivop thei lou, nekhom thei lou ihi lou jeh uvin na. Kivop teitei di chu ihi jeh uvin. Amaho hi ipi lamdol a kivoppi le amaho dinga hi khonunga avangphatna hung hi ding, chuteng le eiho dinga jong Pathen natohna hu hi paipai ding ham ti thu hi neokhat nangma gel dan in gaseipeh thei diu ham? Kipa umin, vannoi leiset hi sakho hou dimset ahin. Tutua ichennau ho jong hi tamtah kium ahin. Ahi dia dia chu India gam jong hi sakho tamtah hung pendohna jong ahin. Hichun ichenkhompiu tubangin India gam a hi eiho Christian te ho hi population a sei dinga alhompen langa kium nalai ahi. Ahile chulai hi ipi ti hin dem, amaho chu itobang ding ham ti, eiho in itahsan dungjui uva chu amaho koma Pathen thu sei ding, khuti lou le amaho lhagao mangthai ding ti chu eiho chepi ahitai. Ahivang hiche mana chu mi tamtah hin Hindu ho, Muslim ho, koi koi ho chu mi chonse ho ahi, mi phalou ahiuve tia avetda jong kium kit ahi. Pathen houlou ahiuve tia kisei jong ahi. Ahin chulai hin vet dinga ding chu Bible dungjui le Jesu Christan abol dungjui a eihon ivet u ngai jin. Ajeh chu eiho dinga ihuhhingpu chu ama ilamkat u ngai hin. Ama nungjui ihi jeh uva chu Jesu Christa hin mi hi athet lou ahi. Ajeh a isei bangin Canaan numeinu jong chu achanu aboldampi ahi. Chule Rome sepai jalamkai pa jong chu asohpa damlou chu aboldampi ahi. Chule Samaria numeinu jong chu min athetna akidah vanga chu hou chom ahi ama chun. Chule Canaan mite jong Pathen chom ahou ahi. Chule Rome mite jong chun Greek te Pathen hi a, koi koi te Pathen tamtah, deities tamtah ahou ahin, chong chu athet lou ahi. Amavang angaichat chu phatah tah a ikhat a angailut bol ahi. Hiche jouse chu ivet na le hin, chule Jesu Christa lam ajotna, ache le avale na jong hi Juda mite seh seh hilouvin Decapolis kiti chu khopi 10 tina hin Jordan vadung kom lang agal lama gache a, chule Samaria gache a, mun chom chom a hi aman asei. Hihin Pakai Jesu Christa leiya alen laiya hi ama ana tahsan lou, ama ana hou lou, hou chom, Canaan mite, Rome mite, Samaria mite, Gentile mite ho hi amoh sen sen hi kihelou ahi. Ana moh pho pho, ana houset ho hi Pharisees, Sadducees, scribes, danthusun, lhagao mi tah kigel ho, Pathen hetah kigel ho joh chu adihlounau chu Jesun asosal ahin, hou dang dang ho hi sosal sanga ngailu tah abol ahi. Hiche banga chu eiho jong hin tua hi Meitei, Pangal, Naga, koi hijongle Christian lou ho jong dimset ahin. Amaho hi eihon ngailu tah ichenkhompi diu ahi. Ngailu tah, jabol tah, ijabol man uva chu amaho hou chu ipom u tina hilou ahi. Ingailut man uva chu amaho hou chu adih e tinau hilou ahi. Ahivang Jesu Christa hin hou dang ho hi sosal sanga angaichat ho apeh a, ngailu tah abol a, Samaria numeinu ho bang chu ngailu tah ahoupi, ahoupi a le ama anungjui a pang missionary masapen a hung doh ahi. Hiche banga chu ahilou a, ichondan, ikhandan u hi mihon ahin vet uva, oh, Christian te ingailu uve, Christian te hi hitobang bang chondan nei ihiuve ti hi min ahet teng le gospel isei ho hi lut ding ahi. Tua chu houin a ilut uva le lhagao mangthai ho dinga offering idon u, hiche chu chonset hilou ahi. Pulpit idindoh uva le lhagao mangthai ho dinga mitlhi lunga thu isei u, chonset hi dehlou ahi. Ahivang pulpit idalhah uva, houin idalhah uva, pam langa koiham khat imu uva le Pathen houlou te tia i reaction ho jong chom jeng ahi, ichondan hun apohdoh lou ahi. Hia chu eiho hou tamtah toh kiloikhom ihi jeh uva hi kimoh tomtom ding, mi jong mi chonse, mi duhdah lou tia moh vetvet lou dingin Jesu in iti adil ham ti banga hi eihon kingailu tah ichenkhompi uva, eiho ikingailut bang uva, Christian te ikingailut bang uva, hou dang dang iheng ikom ho ingailut teng uva le hichea chu Pathen natohna kiha mu jo ding ahi ti chu kaga seinom ahi e. Kipa um e, ahi mama in. Eiho hi thusei u achom jin chuteng le itohdoh pau hi achom jin na. Kipa um mama jengin ahin thusei chu angai mama in. Tulai khangin kivet a le, tulai khanga chapang lekha sim jong atamin. Chuteng le service try bol ho jong mi tampi um tan. Ahile mi abang hin lekha sim hi lekha sim bouseh abol jong aumin, Pathen thu nahsah lou jong aumin. Ahivangin mi atamjo gel danin nu le pa in chate ho atilkhou danin vang lekha jong sim ding, Pathen jong hoitah a tahsan a Pathen koma jong kithum jing ding ti thu hi ahin. Ahile nangma in na life experience a kona hihen lang, tu khanga namu dungjuia, lekha sim toh hihen lang, ipi lampi a hijongle, Bible sim ho hihen lang, chapang lekha sim hihen lang, service a dinga try bol ho hijongle, Pathen thu athupi dan, lolhinna lama eipuilut thei dan u hi, neokhat mipi ho het thei dinga neiseipeh thei diu ham? Kipa um e. Tekahna bang eiho hi Christian ihiuvin, Christian lou ho jong alolhing atam atam ahi. Hiche chu hetkhen angaiyin. Ahile chulai a chu Christian lou ho jong lolhing tam, Christian ho jong lolhing tam. Ahin eiho context a ding Christian te sung iti tah jeh u chun, lolhinna chu kihambolna jong um ahi. Pu le pa phattheina jong um thei ahi. Hiche ho jong chu um soh kei. Ahivanga abona chu ahung kigom soh teng le chu Pathen a kon hi thotho ding ahi. Tulai hi mi kimkhat in houin kai nom lou, chujongle Pathen hou jong hi ka in a kahou thei ahi tia in a um jong um ahi. Mi kimkhat chu le Pathen hou taval val in, alekha sim jong dalha jeng a, service jong jih nom talou, hita chu Pathen, Pathen ati, ahivanga ama chu la chuti tah a gaman thei behseh jong hilou jong um ahin. Hichun extreme, alang alang to gel a extreme cheh cheh jong chu appreciate akibol pon. Ahin Pathen in damna eipeh uva, lekha sim thei ama, ilekha simna uva Pathen ajao tete ngai ahin. Pathen helou pumpum a chu lolhin lalna jong chu umlou maithei, um maithei chu khat le ni chu. Ahivanga chu officer ahung hi teng le, sum hung tam intin, power hin nei intin, tha hin nei intin, chuphat le chun Pathen ahet lou a le ama dinga lhuhna um ding ahi. Hia chu Pathen he ana hi a, Pathen nei ahi a le, power itobang in chal jongle, protocol in itobang len jongle, humble ding ahi. Hiche humble ahina thei pa chu, Pathen thu ahung kichuhna le, chondan khandan houin a, chondan khandan tamtah ahet ho chun ama hi apuidoh ding ahi. Chuche ho jouse chu umlou a, lekha seh seh, tuti sim, tuti sim, tuti sim jeng a, lhagao thu le discipline jat chom chom khat cha hilou a le, officer ahi phat le kidonlih thei, corruption a thi thei, ahilou le misleading thei. Itobang in Bible sim in hatah in pang jongle, officer ahi teng le, ipi ham khat lolhin ahi teng le, ama dinga chu alhuhna ding chance asang asang nalai ahi. Hichun lekha sim ho, chule houna tang ho hijongle hin balance bol vang ngai ahi. Langkhat seh seh extreme a che a le chun achaina teng le, lolhin jou hijongle hicha chu hina thei chance asang asang hijin, Balancing a Christian Life tia Charles Ryrie in ajih banga khu balance bol tete ngai ahi ti chu kasei nom ahi e. Kipah mama in ahi, kipah mama in ahi, adih ahi. Ihinkhoa hi lekha sim lang hihen lang, Pathen hou lam hijongle, henge mun khat na chu Pathen seh seh a kipeh ding, ilekha sim donlou ding tina jong ahi deh poi. Balancing pa hi ithip ma ahile, lolhinna chu eia ahi ti chu nanga konin avel ihedoh kit uvin, kipa thu kahin sei kit in. Ahile abana kahin doh nom hi ahile, mihem tamtah hin phat khat lai chun vangam thu ana kiha sei in a. Alen neuvin vangam, vangam tin jong chapang ahung peng, ahung pao thei doh doh in jong ana ha sei jin. Ahivang tu khanga hi ipi ti tam tile, gam le go thu, forest and environment and ecology hijongle, aha kisei cheh cheh in. Hiche thu hi ibola hitia hi hung kikhel ham ahilou le Bible thu toh kitoh hinam nang gel dan a, ipi lam dol in hilchetna nape thei dem? Tekahna banga hi gam le go, chujongle thil dang dang ho hi mihon hatah in seinau hi sot lou lai maithei ahin. Khang khat laiya chu mi jousen Pathen, Pathen, Pathen kiti ahin. Kati chu Christian te seh seh hilou. Hindu hon jong Pathen ti. Faith chu asangpen a um jong. Ahung che, ahung che a le Pathen ingaito nau bana chu ihung kumlhah uva mihem in boipi u ahi. Mihem chihna, thepna tamtah in boipi uva. Abana chu ahung che che le tua hi leiset iboipi u ahi. Leiset kaboipi poi ti ding kium lou ahi. Masanga chu hiche leiset hi sapsetna gam ahi, hi leiset ahi, in mun lou mun ho jong angai poi, in sah jong angai poi, chenna in det ahi poi, leiset na nei le gou khol sangin vana gou khol ahi ti chu. Tulai chu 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 ga tam be lou chu. Leiset mun a kihop ma le min a choh ipi pi. Ahilou jongle environment, ahilou jongle thingna louna tamtah um ahi. Hiche hi keima mudol in dihmo lou ahi. Leiset boipi hi dihmo lou ahi. Hiche mana chu Pathen umpoi kati ahipon. Hiche mana chu Pathen houlou ding iti ahipon. Hiche mana chu vangam umpoi tina ahipon. Leiset a ichen sung uva hi leiset mantam dan het ngai ahi tina ahi. Tekahna bangin tuna itounau hi hoiya pansam tile leiset a pansa ahi. Hiche in jong hi leiset a kisa ahin. Chule tu jingkah ineh ichah ho jong hi abona anchang, kolbu hi tah tah, ahilou jong ipi ipi abon a leiset a kon a hung ga doh ahi. Leiset a hi kolbu i tu a le hung keh doh ahin, song chunga keh lou ahi. Chule chang ho jong hi lei a kon a hung pot doh ahi. Thingphung ho jong lei a hung pot doh ahin, thingphung chun hui theng eipeh uva, tui jong eikoi peh uva, chule apah jong eipeh uva, khuiju jong asem a, chule vacha, jucha ho jong geh chenna nei uva, alim a jong kim thei a. Hichun avetsah chu, leiset a hi Mother Earth iti na bang uva hi, leiset a hi mihem a dinga ngaicha jouse um ahi. Hia chu leiset hi eihon imoh vat vat uva, hampa lou imoh kap kap uva, ahilou jong imoh suh net net uva, imoh hal hal uva, hiche hi sapsetna gam leiset hi tia imoh sei, imoh sei uva, ngailutna neilou hel a ibol teng le hin, agenthei chu mihem mama ahi. Tua hi tui ahat tan, ni asa tan, koi genthei ham tile, mihem kigenthei. Hijeh a chu, leiset, leiset tia isei u hi Pathen thu toh kitoh mo lou ahi. Ajeh chu Pathen in eiho dinga asem. Ahi chu vesui dinga jong chu Adam le Eve koma jong thu kisei a, stewardship chu mihem te eipeh un. Hiche chu ithep lou uva le ile genthei cheh cheh diu ahin. Gamsa ho jong eihon ivetsui u ngai. Chule tui a um ganhing ho jong ivetsui u ngai. Chule leiset athen athen lou jong ivetsui u ngai. Ajeh chu leiset a kona mihem te jouse hinna ding um ahi. Hiche leiset a kona mihem te hinna jouse um banjom a chu leiset a hi Pathen lenggam na itoh u ahin. Pathen lenggam na itoh nauva chu eihon jong ajou in asei uvin, hou dang dang ho jong hi eima ikingailut banga adang ingailut u ahi ti banga chu mihem te jong hin iheng ikom u hi leiset jong hithei, tui jong hithei, thingna louna jong hithei, hiti ho jong hi ngailut tha ding ahi. Hiche Pathen thu toh kitoh mo lou ahi. Solomon in houin asa a, akithensuh a, Bible chang in ihet u chule, kamite chu achonset nauva kona hung kisih uva ahile, vana kona Pathen aw hi akisih teng uva le, ken kangai ding, chuphat le achonset u kangaidam ding ahi ti chu ana kisei jing ahin. Ahivanga a Bible chang kichai louvin, and heal their land. Agam u jong kasuhdam ding ahi ti. Hia chu gam kiti hi Pathen, asempa jong Pathen ahin, asudam jong Pathen ahin, gam chungchanga themkhat hin suboh ama le Pathen kipah lou ahi. Hichun leiset ikhohsah u hi adihmo poi. Khangthah hon jong chule khang dungjuia phatecha a leiset hi amantam dan ihet uva isin diu ahi. Hiche chu, hiche leiset hi, hiche a hi tekahna bangin America te bang khu itobang ching jongle leiset adang asem thei lou ahi. America khu akehbe thei lou ahi. Gal abol ngal lou uva le leiset chu ama nei thei lou ahi. Hichun aum kham kham phatecha isem tup diu, chule ivetkol diu hi Pathen thu toh akitoh na ahi ti chu kaga seinom ahi e. Nge nge, heu kipa um mama in. Hiche thu ahethem lou hon jong ahin hethem ta ding katahsan in, hoitah in hilchetna nahin nei in. Ahile tuin abana kahin doh nom chu hile, tulai khanga nungah gollhang ho te tao te na, Bible chang, Pathen Bible thu jeng in jong nakhandon lai in nasempa geldoh in kiti ahin. Ahile hiche hi thupi in jong youth camp hen lang, youth ho makaina noi, ipi program hijongle atamjo in hiche theme hi akimang in. Ahile, mang chu akimang in ahivang ajui lou atam in na. Nangma geldan a hiche hi ipi ti thupi a, chuteng le ipi lamdol a hi youth te hin pan hala le, Pathen lenggam hi amachal in amaho a kona jong chu younger generation ho hi ahung khangtou in amaho a kona kihilna thei pat a ahung hithei dem ti hi nangma geldan neokhat neiseipeh thei diu. Khangthah ho tu khanga apanlah diu dan. Pathen thu lam. Khang hi masanga chu hile miho in voi achon masasa chu min aja ahin. Tulai chu mouse, computer tham masasa chu min aja ahin. Computer tham theilou chu natoh jong kimo mumu lou ahin. Tu khanga hi khangthah te ho hi i brain u hi sharp mama jeng ahin. Khanglui ho in nikhat abol ho chu eiho ding minute 5 kah kichai jeng thei ahin. Chutabang brain sharp tah, chule eiho hi i platform u jong alen in. Social media tamtah jong iman thei u ahin. Hiti ho jouse lah hi khangthah te hon misuse ibol lou vang chun akichai hi jeng in. Amavang chu khangthah te thisan hat lai, chule lungthim hat lai, chule hoilai hung che le vale na jong hahsa lou hela lhung thei le, hahsa lou hela bol thei hi jeh uva chu. Khangthah te hin abang teng le social media dunga misleading ahina jong um in, hou chom chom, ahilou jongle chondan hoilou lou tamtah jong um thouvin, amavang chu hiche lang chu hilouva khangthah te in i hounau le i society chung uva hi, keima ipi dinga tu chunga hi, tu khanga hi, tekahna bangin 2000 masanga jong chu i um thei u ahin. Ahilou 1950s vel a i pen thei u. Tu khang tah i umnau hi ajeh ipi ham. Khangthah ten contribute society a ding contribution eipeh thei nauva tu khanga i um thei u hi ding ahin. Hia chu eima talent, eima gift, eima thanopna ho jouse i holdoh uva. Hiche chu eima ding seh seh selfish tah louva, Pathen natohna jong society a ding panlahna thei um a le hiche chu i gop khom diu ahin. I gop khom louva, i chang chang uva i che uva le hiche chu eiho dinga boi ding ahin. I gop khom teng le tekah dam nisa hung so teng le khun, neo lai in lekha ni kisim teng le glass khat na hin nisa hi akigom khom in, hiche chu paper akikhosah le ahung kou ji in. Ahivang hiche glass chu kiladoh le nisa hin paper chu akah jou lou hin. Hibanga hi ithepnau ichehnau hi kikhentelna lang le kiseiset tona lang le igop khom uva le houbung a ding society dinga thil khat boldohna pang ahi. Hichun gop khom ding, collaborate bol ding, collective effort pe ding, chule kilungtona bol ding ahin. Ichehnau ithepna jouse u hi differences ahilouleh kibungkhatna nei uva le khatcha ilolhin lou ding. Igop khom uva le hiche chu lolhin nam ding ahi ti iga seinom ahi. Kipa mama e, youth ho jong nang thusei a kona avel a kitilkhouna ahin nei kit diu katahsan in, amaho jouse thalheng in, nachungin kipa thu kahin sei kit e. Tua bana kahin doh nom chu hile, tulai khang hi social media khang, digital age khang tin jong min ahe tan. Ahile eiho hi Pathen houte hi jeh uva hi, chitop, tulai khang a achena ahitah jeh a chu social media ho jong chu ignore thei ahi kit poi. Ahile eiho Pathen houte dinga hi i time hi iti manage kibol uva le less effective hithei ding ham, ihinkho hi ti neokhat neiseipeh thei diu ham? Social media hi amang lou chu outdated a kila kit ahin. Amang ho chu jong chu extreme a mang thei jong kium ahin. Chapang neocha cha ho jong amit problem nei um tan. Tua kei jeng jong hi abang teng le Bible pulpit a kasim a le hita kavet jong um ahitan. Hiche social media kangoh ding ham, ahilouleh kakum kangoh ding ham jong kahepoi. Ahin isei nom chu akhang a hi digital age, ahilouleh artificial intelligence khang ahin. Tekah na banga Facebook a thil khat ipost a le kum kit teng le Facebook eiseipeh ahitan. In ani kihe talou Facebook eiseipeh kit ahin. Chule shopping henlang ipi jongle hiche a chu akhang chun iphah u ahin. Akhang in iphah uva chu akhang in aman chu man thei ngai ahin. Amavang hiche lai mun a het ding khat chu ipi ham tile, natong in jong anatoh pumpum a hiche seh seh chu aboipi a le boi ahin. Pathen natong ho jong chun hiche seh seh chu aboipi a le boi ahin. Hichun inatohna chu office kai hile i office chu phatah a kai ding. Office kaina dinga hiche WhatsApp in, Facebook in, ipi ham khat in akithopi thei le man ding ahi. Chule insunga dinga jong hiche Facebook le WhatsApp le Instagram henlang YouTube hile amanchahna thei le chuchu man ding ahi. Hiche chu eiho dinga tools khat ahin. Iman theilou chu eidinga problem ahin. Iman thei ding ahin. Ahivang aman ding dan chu insunga dinga phachom a man ding, inatohna dinga phachom a man ding. Lekha sim ho bang chun, ningkum lai chu mi khat talks kangai in ahile, ama chun phai a pat a Moirang chan hi office kakai ji ahin. Hiche office kakaina chun hiche Google a khun lekha kasuhsim peh ji ati. Hia chu social media chu pumman a man lou ding ti chu akhang toh kitoh lou ahi. Ahivang aman ding dan chu insunga phachom a dinga le insunga dinga man ding. Office kaina phachom ding office a dinga man ding. Houbung a dinga phachom a le houbung a man ding. Chule lekha simna phachom ding le lekha simna man ding. Hiche chu ahin. Chule hiche lai mun a chu ahithei chan a chu aphalanga capture ding ahi. Social media ho hi aphalanga i capture lou uva le a social media joh hin eiho ei capture diu ahi a chu. Eiho joh hin social media hi aman dan thim a control ding, aphalai chacha man ding. Khuti lou le social media tulai status jong atam tan. Status seh seh iboipi kha diu ahi. Hoilam khat na status update, nikhat na 10 chan ki update jong um ahin. Ivet jongle kive jou talou ti ahi. Hiche lang chu hi behseh lou dingin, eima iboina sulham thei. Aphatchom ding ahile man ding, aphatchom lou ding le inatoh joh chu boipi joh ding. Chuchu le phat man dan chung kitup le ti chu kaga seinom ahi. Kipa mama ahi o, hinge. Ahi mama in. Tulai social media khang hi ati vang mi abang an ngol leu, bu ne lou leu, ahilou le a insung mi toh kihou ding jong don lou hila, phone a boi lou jong mi aum mo poi. Ahi mama in, kipa mama jengin. Nin thusei chu ahoi mama in, hinge thil hi vannoi leiset a cheng ihi jeh uva chu ahoi jong tampi hung um intin. Chuteng le eisungol thei jong tampi hung um intin, hijongle eihon alah dan aman dan chu ithep uva ahile ase ima umpoi ti chu ahi in na. Ahile tua bana kahin doh nom chu, tulai Bible lang theology langa lut jong hi mi atam tan. Ahile amaho hin mi abang hi tulai thu ho hi kihol hilouvin akija ho chu mi ho ahin ha sei phat le chu mihem hina chu akoi koi jongle kija jia chu chu question tampi hung umdoh ji hin kahin doh nom pen chu hile Bible sim hi mi tampi um tan ahivangin amina Bible sim ahin asunga ipi ipi intoxicants bol jong mi um da poi ahiloule anu le pa sum ne ahi bouve anu le pa masanga phatah a um ahivang abol di don lou ipi hung hi doh hi ati mi asei jong tampi aumin ahile Bible hin sim ho nangma jong Bible sim chaisa degree hoitah nei khat nahi jeh in tuin jong Reverend nahi in na ahile kahin doh nom pen chu ahi a le Bible sim theology langa lut chapang ho youth ho hi ipi ti lama tilkhouna nanei nom a chuteng le ahin sim ding ho lunglutna nei ho jong hi ipi ti lama tilkhouna toh seipehna aphatchom dan hi nei ga neipeh thei diu ham? Kipa min eiho nam sunga hin Bible jil hi atam e ti chu kisei ahin. Ahivanga chu i population u toh i vetna le chun 1% jong lhing lou lai ding. Tekah na bangin tua i man pao tho ho hi lakh 10 ti tate. Lakh 10 ahi bang le Bible jil ho chu ijat a lhing dem? 1% lhing dem lhing lou dem chu chu hin. Langkhat a sese le tam ahin, langkhat a i vetna le naisai lou ahi. Missionary a Pathen natong ding hi naisai lou dan a um hin. Ahin tua a concern pa chu chu ahipon, a percentage pa chu ahipon, asim ho hi quality um hinam, dih hinam, pha hinam tin. Ahi nai, abang teng le insung in ajo lou khat le ni chu Bible College a kile lut jong um hi. Kei Bible kasim til lai a, kasim khompi pa jong thingnoi ahi. Thingnoi chu eiho kampao tho ho vang ahipon, ahivang chomkhat jouvin chuti kahung doh uva min akap lih ahi. Hiche chu ipi dinga hung man tile, ahin thei khat le tia man insung miten ahin sol lut kha ahi. Ahivang hung doh le min akap lih thotho. Ahile Bible College a jong chu apha tahtah jong um da lou ahi. Khat le ni chu insung miten aphat kha jong chu kima thei lou ahi. Min aphat kha le tia ahin sol a aphadoh jong um kit ahi chu. Mi jouse chu aphat lou vanga khat le ni chu anu le apa in ada, ya, ahin le lut na. Tekah na bang crusade camp i bol phat le, jukham ho bang khu ada, ya, jiten ahung thah u chu. Ama jong jam mang, ahivang anung koi u. Ahivang ahung jao jao le phachom um ahi. Hiche tabanga, hiche perspective a vet dinga chu Bible College a, anu apa ham koi ham khat aphat dinga sol ham jong le. Hiche chu chonset hita, mo lah thei lou. Ahung phatdoh jong le kipa um ding ahi. Ahung phatdoh lou le chun la, koi ham ama chungchang thutan ding kium lou ahi, Pathen a kihi lou jeh chun. Hichun jong chu themkhat hetkhen jep angai e. Aphat ding deina kikoi ahi jeh chun, ahung phatdoh chu eiho dinga hamphat ahi. Aphatdoh lou jong le, eiho achungchang thusei kit thei kit lou ahi. Chuchu ahin. Ahile tua hi Bible jil ding abana ahung kigong um a le seinom vang chu hile, pengthah ngai ahin. Pengthah jouse hi Bible kijil nom lou ahi. Commitment ngai ahin. Calling. Kouna chan ngai ahin. Pathen kouna chang lou a, sakao kipoh a Bible ipi ham khat bol jong chu alolhing lhom ahi. Pengthah ding, aban teng le calling ngai ahi. Pathen kouna chang ngai ahi. Hiche chang ding, calling a chu kichai lou ahi. Mi tamtah in calling chang ahivanga jou lou um ahi. Ipi ding ham tile commitment anei lou ahi. Ama kipumpehna, kihambolna um lou. Hichea chu gache ji, apan sum anei jeh a gache maimai, sum um lou le complain bolbol a hung lhaidoh jong um ahi. Ken kana sei jin khat le ni koma, Bible College a che a, sum aumpoi tia kile um a le, ama chu calling chang lou ahi, commitment nei lou ahi kati. Commitment nei mong mong chu sum um hih jong le hung survive ding. Ahin simdoh teitei ding. Adammo jeh a chu kile thei ahi. Gamsung aboi jeh a kile thei ahi. Ahilou jongle, lekha ahetmo behseh, alel behseh jeh a degree mu lou a kile thei ahi. Amavang sum jeh a kile um a le a commitment chu lhasam ham tia kalah got leu ahi. Hijeh chun Bible jil ding hi pengthah angai jin, calling angai jin, Pathen kouna chan angai jin, kouna chan sehseh le commitment sangtah nei ngai. Hichengse chu ahi ngai in. Chule ache ding ho hin, tulai hi ho hi, hou chom chom, ahilou jongle denomination chom chom in phat u hin, Bible College jong hi dei le deilou um tan. Synod of Serampore jong idei uvin, chule ATA kiti jong idei uvin, hiti ho jong hi vetchet angai in. Hijeh chun ama houbung in KBC ho, KCC ho, ECA, Chongthu hen lang koi jong, TBA jong le chun, aman adeilou khat, agasim kha a, hichea hung kile langa tohna ding hetlou jong chu, ama chun houbung chu aphu kit thei ahi. Hijeh chun ama umna denomination in apom Bible College vang chu vetchet jong hung ngai intin. Ama vang chu ipi degree hi jongle, hoilai a affiliation, hoilai accreditation mo jongle, akisun ding chu Serampore hipon, ATA hipon, akisun ding chu Pathen hi ding ahi. Tulai mi tamtah, ama college ahung kaina, brought up na, background a kisun, kium kit ahi. Hiche chu hilou dingin, ikisunna diu chu Pathen hi ding ahi. Pathen in amanchah ngai ahi. A degree chu hilouvin, a college chu hilouvin, ami chu Pathen amanchah ding hiche chu kidei ahin. Hijeh chun tulai hi Bible sim ding themkhat vettoh vang chu ngai ahi ti jong chu kaga seinom ahi e. Kipa mama ahi o ahin. Hinge, eiho in hitia Pathen thu langa lunglut ho, seiset sangin tilkhou jo le ho mipite ho hin khantouna hi um inte, amaho jong alung u len intin, lungmong inte ti chu kaga seinom ahin, ahi mama in, ikison nau chu Pathen ahin, ima jousea, ama chu itahsan phat uva, itohna lam cheh uva, Bible sim ho hihen lang koi ho hijongle, kaga seinom chu commitment hi inei phot phot na ahile, nikhat le ilunggel vang chu ikisuhlhit thotho e ti chu, nangma a kona athahbeh a iga hetdoh ahin. Ahile tua abana kahin doh nom hi ahile, Kukite dinga thusei lasah le kimutona hi, houin mun hi ahung hitan, mi tulai, office langa hihen lang, hoilang langa hijong, itoh itham a akiboi gam tan. Houin sung hi atampen ahung hitan, ahile, houin sung hi iche phat leu eiho hin, athupi pen a kigel chu, Pathen thusei thupi hi ahin. Chijeh a chu, chi point jeh a chu houin kiche jeh hin atamjo ahi. Ahile, nangma gel dan a, preaching hen lang sermon hijongle, hiche hi ichan geiya phachom ji ham. Chuteng le sermon bol di hi a technique um ham, a rules um ham, ahiloule mo sei sei jing thei ham ti jong chu nei ga seipeh uvin lang. Nangma in Pathen lhacha khat nahi jeh a thu hi nasei di phat le, Pathen thu hi nasei di phat le, iti kigotna nanei ji am ti ho hi nei ga seipeh thei diu ham. Kipa umin, isei bang chun houin hi, eiho dinga hi, mi kitam khopna pen ahitan. Hoilai ham khat na chun lolhinna lentah kinei jongle, ama chu hung ding ahi kiti jongle, 100 val kikhom jou lou. 100 kikhom ho jong chu TA, DA kigon lou a le koima hung talou hi. Houin a vang chu TA, DA gon ngai lou hung hi. Ahile chang chu la jong isauvin, taona jong imang uvin, ahin thupi itiu ahi. Speaker message hi, athu lai mong mong, agil mong mong a ilah u ahi. Ahile chulai hi, thusei lasah dan hi, a rules ahilou jongle, ipi ham abol dan hi um ham umlou ham ti. Aume tia hung sei thei, aumpoi tia hung sei thei. Ahin eimite ilhahsam nau hi jilna, a rules and regulation ho juina hi ithao nom lou hi. Sakhao kipoh a Pathen thusei a che ding chu ithanom hi. I testimony isei a pung ni tabang pulpit ichup ma le chu chu ithanom hi. Tekah na bang tun koima achom a seina hilouvin camera kap ding chi DSLR ho camera ang doh a kap ding kiti le wedding khat na min 5000, 10000 amu le camera kap hi hung tam u ahi. Kipa um ahi. Amavang professionalism phatah tah a training gache kap hi kitam lou ahi. Hia chu khatvei nivei kap a 5000, 6000 kimu chu abana kikou thei lou ahi. Chutabang a chu Pathen thusei jong chu a technique iti sei ding ham ti chu themkhat training ache ngai, ahet ngai. Hiche man a chu Pathen thu kisei thei poi kati hipon. Amavang chu Pathen thu min aneh theina ding, Pathen thu kisei hi impressive ahina ding, min pulpit hi chim um e atina lou dinga chu, hiche ho jong chu gelkhoh jep jong chu silou ahi. Hiche chu nagelkhoh lou a le Pathen thu sei hih in katina hipon. Amavang hiche lang themkhat focus jong chu silou hile. Hiche chu ahin. Abang hi pulpit a kidin doh le, mi phona kinei. Hiche jong chu nabol uvin, chong chu nabol uvin, kiphoh phoh jing. Hiche chu kit teng le koima kikai nom lou ahi. Hiche man a chu pulpit a chu thutah sei lou ding kiti ahipoi. Bible chu thutah sei ding. Speak the truth in love. Ephesi lekhabu chun thutah chu ngailutnan sei in ti. Eihon thutah ahipou a le, ha got a got dinga kila ahi. Hitia chu hilou dingin pulpit a thu kisei hi thutah chu hiding. Amavang chu hiche lai chu alam lou behseh a, mi phona, mi gotna, mi insult bolna behseh a bol lou ding. Tekah na bang ken tulai kaha dei be lou, kaha chepi lou chu. Apengthah sese khut dom uvin lang, apengthah lou sese lang uvin lang, apengthah akihe lou ho sela um ti ho. Ju don sese nakhut dom uvin kiti ho. Ahilou jong kani bol sese nakhut dom uvin kiti ho hi. Houin dunga insult kibolna hi. Akani chu kidei hilou pi chu. Aju chu kidei hilou pi chu. Ahivanga thu kisei pet le. Mi hon Pathen thusei, Pathen thu ngai hon. Ipi tile hiche sermon a kon kaphachom dem tia min ahung ngai hi. Eihon ipi ham khat isei nauva le. Hiche chu abang teng le sermon hi koiman angai nom lou. Hijeh chun sermon pa chu eihon mi isuhkhah got tete uva le isuhkhah thei lou. Ahivanga thudih chu isei uva ngailu tah a isei teng le Pathen lhagao vin mi asuhkhah teng le angol thotho e. Direct a ju don sese dingdoh uvin tia nangol ding chu akiti sanga chu Pathen thu hoitah a isei a lhagao vin ana suhkhah le angol thotho e. Hijeh chun hiche lang joh hi themkhat ken kachepi khat ahi jeh a chu, hiche chu ahin. Chule Pathen thusei hi keima mudan a hi pulpit dunga sei hi keima hetchan, pulpit sehseh lou public speaking dunga chu homiletically, homiletics iti a le Pathen thusei dan na rules, hiche chu correct ahi ngai, dih angai. Abana chu le theologically a Pathen thu chu sound ahi ngai. Theology chu Bible study abol ngai. Theology toh chan a hung ding. Abana chu spiritually ama jong chu ipi ham sound ahi ngai. Lhagao a jong, lhagao lam a dinmun jong dih ding. A theology, a Bible study jong dih ding. asei dan jong dih ding. Hicheng thum chu chi ngai. Mi kimkhat ni spiritually prepare hi chu, lhagao a an man phatah a hung kigong ahivanga chu homiletically asei dan kitoh talou na. Hia chu itobang kigong jongle impressive theilou jong. Abang chu theology asanga sang, ahivang taona hin mang lou ti jong um hi. Hia chu homiletically, theologically, spiritually, hicheng thum hi phatah a chi toh ding hi eiho dinga pulpit ministry, public speaking a dinga pha ham? Chule hiche chu ken jong kachepi ahi ti chu kaga sei nom ahi e. Hoi mama in he o, kipa um mama jingin. Chu jouse chu nahin chepi jeh a jong chu, alen aneo in nahet ahin na. Vetjui thei tah jong nahi in ti chu kaga sei nom ahin, maban in jong vangpha jingin lang, Pathen phattheiboh chang jingin. Chuteng le nangma a kona mihemte tampi kitilkhouna pa chu hung hidoh in, hung hidoh jingin ti chu kahin sei nom kit ahin. Ipi hile achaina lam jong ahung hi thim tan, khat le ni kahin doh be nom in. Tulai khang hi avel in sei kit hitin, tulai khang a nungah gollhang hina a chu akingai jong mi tampi aumin na. Ahile, hiche hi mi abang hi nge Pathen hou hou lou umin, eiho Pathen hou ti phat le, Christian te ti taute. Christian te, ahi, Christian te hi vanga chu, jat dang ho Pathen dihtah hou lou ho hou dan a chon jong mi tampi aum tan. Ikingai pou le ipi khoh dem, ipi ipi ti a bol lou lou, apha lou lou ti taute, eiho pauvin na. Ahile mi vetset a um jong mi tampi aumin, ahivangin achaina in akicheng lou jong mi aum kit thotho jin. Frank tah in kisei le na. Ahile hiche thu hi nangma Pathen lhacha khat nahi jeh a, ipi ti lama lunggel nanei am, chuteng le, tilkhouna jong, akingai ho ti taute. Kihi, ihina toh a kingailutna chuteng le Pathen chu ajao a le chun, henge ikingaina jong chu guilhung intin, hung phachom ding ahin. Ahivanga Pathen jaolouna chu ahi kha le, khonunga ivangsetnau, ihamsetna hung hi kha ding ham ti hi keima lunggel ahin. Hiche thu a hi nangma ipi ngaidan nanei am? Adih e, tulai hi, tulai seh seh hilou. Khang a khang a hi nungah gollhang hung kintou ngai peh ahiuvin. Akingaidan chu chat chom jep jep mai thei hi. Kei ti loi chapan lai a chu mun khat mun ni jong kasei in. I nungah hel nun jong loi achin, in jong loi kiching hin. Tulai a chu nungah hon jong gari ato, gollhang hon jong gari ato. Park nga kimuto hi. Hia chu akhang vang chu kikhel ding, ahivang kingai vang chu hung tou um peh ahi. Ahin chule hin, mi kimkhat khun le, kakingaipi masat penpen chu kaji ding heta, atup ni nge. Tao jong tao a. Atup doh jong um a. Abang chu naisai lou. Hiche chu atup doh lal phat na, ka first love chu kakichenpi ding ahi tia atup ma. Hiche pa toh chun akikhen jeh a, hiche nu toh chun akikhen jeh a. Ji neilouva, teh thi jong um talou e. Hiche jong chu effect khat ahi. Extreme, ipi ham khat val na. Hiche chu hi teitei ding ahi ti ahi. Hiche chu hi teitei ding ahi ti chu ama chu Pathen in adeisah pa ana hilou phat na, Pathen in adeisah nu ana hilou phat na, ama asuhkhah tho ahi. Abang chu hile, kingai, kilungset, angai a kingailu, ahi ding hitam ti. Ahivanga chu ana hilou jong um hi. Mihem chu Pathen in akicheng dinga numei le pasal chu asem ahin, akicheng lou jong chu um maithei na chu. Ahile chulai a hi ivet na le chun, iji ding chu khat um e tia hi koi ngai hi nungah gollhang ho. Ahin iji ding pa chu, iji ding nu chu Pathen doh ngai hi. Pathen doh ding, Pakai hoiche ham? Kei a dinga ji ding vang neikoipi e ti kahe. Ama chu dam hinam, itobang ham tia. Ei jong jipha, ahilou jongle iji neina, ahilou le iji nu ham, iji pa ham khat chu, Christian insung semdoh thei le, kilungtoh tah chengkhom thei in tao chu pha hi. Pathen in hoiche pen ham naji ding ti ahi, nahetsah lou ahi jeh a chu. Nahet thei lou ahi. Nahet thei lou ahi jeh a chu, nakingaipi penpen jong chu, tua nakingaipi nu, nakingaipi pa jong chu, naji ding mong mong ahi ti na confirm lou lai jeh a chu. Ama chunga chu 100% nangai kha le, ahung hilou kha le, asuhkhah chu eima ma kihi ahi. Hia chu mi tamtah hi ipi dinga broken heart ihiuva, ipi dinga hahsat gentheina ahilou jongle, ji nei kit talou dinga kitepna jong inei ngam uva, ipi dinga ji nei nunga jong ilungthim uva, ahilou jongle khat in jong akapipi nalai ham? Ajeh chu, aji ding jong ahi jong helou hela, 100% ana kimo ngap kha le chuti hi jeh chun. Tulai nungah gollhang khangthah te hon, lekha sim jong itam diu hin, natong jong um diu hin, chule hou lama jong jat chom chom a manchah thei hung hi diu hin. Ibonchauva chu, nungah hel pote, kingai pote ahipoi. Kingai chu chonset ahipoi. Ajeh chu ji kiholtona ahi. Ahivanga hiche laiya chun 100% ikibuhlhah nadiu hi, yes, I do itiu a, pastor ho khut ang sunga ikitep jou phat le 100% ilenlut diu khu ana dih jo ahi. Hiche masanga 100% lenlut pa hi themkhat ichih thei diu ahi ti chu neokhat kaga seinom ahi e. Kipah mama jing e, hoitah in tulai khangthah te ho dingin jong thu ngaitah chuteng le Pathen thudol a jong tilkhouna nei hin neipeh uvin, achung kipa thu avel vel in kahin sei kit in. Le chi tailouvin adang, nangma hinkho ti taute na, ahin kimu dungjuiyin, mi tampi in nang le ka uva va hi vetjui thei tah in min asei ji in na. Ele a height hon jong khu, Korean couple ti diu in asei kit ji uve, ajeh chu hitia um ahi in na. Nakilom mama hon in kahin kipapi in. Ele ama jong nangma na support jing in chuteng tuni nahin sei banga kavon dan ho geiya jong ama in ei decide peh hi naga ti jing henge, nakilom mama in a smart thet jing in ama chungin kipa thu iga sei kit uvin. Pathen in phattheina boh jing hon hen ti chu kaga sei ahi in. Ahile achaina dingin nangma in, mipi te ho, alen hen lang aneo hei jongle, tua imakho uva hung lhung ding Good Friday to Easter Sunday a hi na. Ipi ti ihinkho hi iman uva ahilou le, ipi ti insung ikisemtup uva le, Pathen chu athah beh a eiho insunga chu hung lut kit na, eiho hinkho a chu ahung thi ding pa hi, eihon athah beh a igeldoh uva kikhelna. Chuteng le insunga athah beh a kingailutna hung um a, houbung sung hijongle, khosung hijongle hung um thei dem ti hi nangman achaina in mipi te ho jouse hetthei dingin seipehna toh tilkhouna neiga neipeh thei diu ham? Kipa umin. Vannoi leiset a hou tamtah um lah a jong Christian ho, ahilou le Protestant, ahilou le Catholic tia um. Hiche ho lah jong hi Baptist loi, Methodist loi, ahilou jongle Evangelical loi tia kium kit in. Abang teng le hiche hi iha sei uvin. Akiha sei in. Kikhentelna ana kinei. Khat jong chu doctrine dihlou, thuhil lhem tin akisei to uvin. Ahivangin, Jesu Christa athi in, athoudoh e. Jesu Christa chu mihem in ahung peng in, athi in, athoudoh e ti tahsan jouse hi ikibah u ahi. Adang akibang poi iti ho, thuhil lhem iti ho, thuhil lhem hilou e. Kivaihomna joh a practical a, pon lukhuh akhuh e, akhuh poi ti ho themthem chu thuhil lhem a, sei a kinahna ding hilouvin. Jesu Christa chu nungah thenga konin mihem in ahung peng in, athi in, athoudoh e ti jouse Good Friday, Easter Sunday ahung lhun toh lhonin, ibonchauva hi itahsan u kibang in lau tin, kikhentelna langpa hilouvin, hiche chu itahsan pouva le, pumkhat ihiuve ti hi khatna a kakoi nom in, abanin Jesu Christa hi ahat lou jeh a hung thi ahipon, panpi ding aneilou jeh a thi jong ahipon, eingailut jeh uva thi ahi e. Chule Pakai Jesu Calvary Cross hi Jesu Christa dinga a pulpit ahin, ama dinga a platform, a pulpit ahi. A pulpit a hi sermon sagi asei ahin, hiche sermon sagi asei hi akiu a asei ahi. Akiu tol a asei ahin, ama sermon ana ngai ho hi ahoubung mi ho ahipon, amelma ho ahi. Tengcha toh, khet toh kichoi a amaho lah chu thu asei ahi. Ahile hiche asei a hi Pakai Jesu Christa in, ama in ima jouse akichai tai, kajou tai, ati hi. Eiho dinga huhhingna natoh achaina ahin. Eihon ibol be diu umlou, huhhingna natoh chu Christan eibolpeh u ahi. Abana chu ama in, kalhagao nakhut a kape tia, ama in Pa koma alhagao apeh ahin. Ahinna hi Rome sepai ten atha hilou ahi. Aman ahinna hi apa koma akoi a, aman akinunglah ahi. Hia chu Jesu Christa athi hi Satan in atha ahipon, min atha ahipon. Ama nopna tah a eiho ngailutna jal a thi a, ama nopna tah a eiho ngailutna jal a thoudoh ahi. Hia chu athipa, eiho jal a thipa, ngailutna jal a thipa hin dictionary a hi love, ngailut ihol uva le imu lou diu ahin, adihtah pa imu lou diu ahin, ngailutna ihol nom uva le Calvary Cross a ihol diu ahi. Hia chu tu chunga hin Calvary Cross a hi ikingailut nau kankhom in pang henlang, chi khat nam khat ihinauva, doctrine khuchi khat chi, amaho khuchi phung khat chi phung ti lang hilouvin, itahsanna pau, ngailutna pa Calvary Cross a ngailutna pan ikankhom diu ideisah u ahi ti chu mipite koma kaga seinom ahi e. Kipa um mama e he, adih mama jingin. Eihon iti ijat kisei jongle, i Pathen houkhom nau, Christian khat ihi khom nau, nam khat ihi khom nau, eikankhom thotho u ahi na chun kipa thu avel vel kahin sei nom mama jingin. Ipi hile chi, thilpeh hi hin peng kating. Chi khat vei hin simlha inge. Kuki Chipinthei Talk Show guest nanga ding ahin, presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel. Memento hile sponsored by Pu Major L Paolenthang Khongsai and family, K Vengnom, Mantripukhri, Manipur. Kipa um e. Thank you. Aban le hiche hile Khoihi a pat gift hamper ahin. I would like to express my sincere gratitude to Khoihi Industry for contributing this type of beautiful hamper as a token of love to our guests. May God bless you and give you prosperity in what you do. Hiche ahin Khoihi a pat a sugar free ahin na. Okay, okay. Nangma jong hiche neh in hung dam thei in lang. Thank you. Ahile memento hen lang gift hamper hijongle kipa thu nei ga seipeh u. Thank you, Khoihi, for the special gift. And thank you, Pu Major L Paolenthang Khongsai, ka kipah e, tabang chanvo nei chan uva, chule thilpeh hoitah neipeh jeh uvin. Chule Impact TV nabonchau chunga ka kipah in, tunia ka kihoulimpi nu ahin, Pu Khailun ahin, adang dang jouse chule aneve ho jouse jong nabonchauvin ka ngailut nau salam kahin pe uvin ahi. Kipa um. Henge he, kihoulim masa nom mama jing nanga konin thilpha tampi ihetna ban uva tampi ihet chet lou ho jong ikihe be tan. Ave ho jouse vangpha kisa uvin tin keima tah jong vangpha ka kisa e ti chu kahin sei ahin. Na maban hinkho a Pathen in damna le hatna in na mapui jing hen lang, na insung mite ho jong Pathen in damna hin pe jing tahen. Anom mama in tuni kihoulimna chu Pu Reverend Pu in jong eiho a dinga thil phachom tampi eiseidoh peh uvin, nu le pa te a hihen lang, nungah gollhang a hijongle, alen neo ibonchauva dingin, Pathen thu lama hihen lang, eima satah a hijongle kikhelna thei tampi eiseipeh uvin, eihon jong hiche chu jui jing u hitin, kikhelna hi eima tah a kona hung kona chu phat le bou chu insung hung kisem pha a, aban ban a houbung sung, khosung, veng sung hita hung um ahin. Ama chungin jong eiho jouse thalheng kipa thu kahin seiyin, ipi hile i umna cheh uva hiche channel hi ve jing utin, ngailu jing ute ti chu keiman kahin sei ahin, muntina um sopi u le nao ho jouse, Impact TV Kuki channel Chipinthei Talk Show angailu ahin ve ho jouse nabonchauvin mangpha.